Fidèles téléspectateurs de Savane Média, merci de nous retrouver pour le Flash Info du soir. Débutons ce flash avec la reprise scolaire. Plusieurs élèves du lycée professionnel Yenega ont été refoulés aujourd'hui, jour de la reprise des cours, pour non-respect des nouvelles règles de coiffure en milieu scolaire. La mise en application de l'arrêté du 6 mars 2025 impose une coupe à ras pour les garçons et autorise uniquement les tresses et nattes naturelles pour les filles. La proviseure du lycée professionnel Yenega, Julie Zungrana, a rappelé que cette mesure a été expliquée aux élèves avant les congés. Ceux qui n'ont pas respecté les consignes ont été interdits d'accès aux classes. Parlons à présent de la sécurité routière. Près de 1500 animaux ont été mis en fourrière courant le premier trimestre de l'année 2025 selon la direction de police municipale de Ouagadougou. Des animaux capturés dans le cadre des opérations de régulation de la circulation dans les arrondissements. La police municipale invite la population au strict respect de la loi portant code de l'hygiène publique au Burkina Faso qui interdit l'élevage en milieu urbain. Les ministres en charge des Affaires étrangères de la Confédération des États du Sahel, AES, se rendront à Moscou les 3 et 4 avril 2025 à l'invitation de leur homologue russe Sergei Lavrov pour la première session des consultations AES-Russie. Cette rencontre vise à renforcer le partenariat et le dialogue politique entre les deux parties. Elle marque une étape clé dans l'établissement d'une coopération stratégique et dynamique en accord avec la feuille de route de la Confédération AES sous présidence malienne. Et on termine ce flash en Guinée-Conakry où 29 fidèles arrêtés pour avoir célébré le Ramadan un jour après la date officielle. Ces fidèles à Kourémalé dans la préfecture de Siguiri ont été interpellés pour avoir organisé la prière de Ramadan hier lundi au lieu de dimanche, date officielle fixée par les autorités. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version mooré pour Saban TV yɛlba posi la bar kusor kiba ko isa wakat la woto ti na yak sembe nuga an puni yamba pipi ina wuliga yamba ter ya wo min sin sin da geta sane koronga yel sin wuliga runda dara karan bisi sun wo sun wanti da lycée professionnel ni karan bisi labde bagan digo to ne sin to ne juta won ko of san patu wuligam ti ya mal skiu da sun pi sun do ko e la min sin sin da geta karan bisa yel la wuliga ti bam dat bam data mel ko san ya ne karan bisa baran ba anta mo ro ro karan bisa zutu labra le base to wat l'école son wa ane zuta panam ne me ramba woto ne dil ya yelkan men kite ti lycée professionnel yenanga jidi jungrana sen jidi jungrana sen ya l'école kan to sawa wuli gidan bati mam tun san ya ministère na kendra dil karan bisa sen le wa san ne l'école sen le ba sigi yibe ko am pan woto zuta bam le ko ligi me tab kuliti wonse an tun watin to dam sen da to to wati bala ya sana yelen ton ko lo kamar l'école sa pusen abzuta zabo nge ti fa ya sana yelen ton we ti koronga yenere surju kogl menga yella d na n gome tɩ na wilga yãmba tɩ sã ges wa rũmsã nebã sẽn mim bas yaa tɩ bɩ tɩ n kẽ tɩ vɩʋgã pʋgẽ wã a yaa sabab tɩ sã n ges rõndã yʋʋmda 2025 sẽn sɩnga ra dɩ-kiuugã tãabã pʋgẽ wã yaa rũms nambã n tʋ so yɩla kobo nu la pãn-soaalbã sẽn tõe wotone sẽn wa n tɩ yɩɩda police municipal la sẽn be sã n yaa ne wʋʋdga tõe wotone n lagm n koole n tɩ bĩng sã n yaa ne zĩis ninsã b sẽn segd n zĩnga tɩ b sẽn boond tɩ fourrière police municipal la wilg n bãmb sẽn maan wotone wã pa nin-buiidã kisg yĩnga yaa sẽn na yel n tõog n koglge tɩ bala rũmsã yaa sabab wakat ninga wat ne sora bug fõ bu totore tɩ yã me ya bũmbu sẽn pa segda koees la reng n zẽgsame me n gʋled ne ned fãa segdame tɩ sã n na n gʋl tẽngã pʋgẽ bɩ tall kogl hal neere sẽn kẽ ne rũmsã kẽna wɛɛngẽ tɩ b ra wa yĩmbe soɛɛ pʋgẽ wotone ye police municipal la kell n kẽngda taoor n wilgde tɩ bãmb kotame la b kell n tar tẽem me tɩ burkina bɛɛmbã na n yɩ wʋndba n tõog tɩ tõog zã sõng taaba tɩ sor-zug fõa wa rũmsã sã mi wa be wa a waooga wʋsgo. Zoor yella d na n gome na wilga yãmb tɩ AES sẽn yaa Burkina Faso, Mali, Niger, b minsd nins sẽn get b AES la tɩ zems zoda yelle ad b na n kẽnga sã ne Moscou sẽn yaa Russie na tẽngã yaa avril kiu rasẽma yiibu da tɩ rasẽma tãabo ra tɩ tɩ ra yita n tɩ tãagã rasẽma naasa daare la b sẽn na n tog n zĩnd beene wã b na n tog n sega sã n yaa ne Russie minsd ning sẽn geta Russie la tɩ zems zoda yelle Sergei Lavrov b sẽn na seg taab n me yaa sẽn na yel n lagem n gese AES ne Russie sẽn tõe n maan pak n taar leb n paas n yiigo pĩnã n tõog n tʋme tɩ tẽmsã yiibã tõog n paam sã n yaa ne yõodo la sẽn wa n tɩ yɩl yaa sẽn na yel n tõog n gese Russie sẽn tõe n maan woto-to n sõng AES sẽn kẽer ne zab ne tãsb wẽnsa koɛɛngẽ la AES me sẽn tõe n maan to-to n sõng Russie rãmba tɩ b raaba pidsi dɩ la b sẽn na n seg taab n me wilgdame me tɩ yaa pipi la wotone a leb yaa bũmb me sẽn na n tõog tɩ b tõog n zĩnd n lagem n gʋlse n dɩk na kẽndra yembre AES a ne Russie zoodã pʋga yaa d wilg tɩ AES rũndã wã me yaa Mali n so tʋʋmda présidence. Guinée Conakry n baasd zabrã kibɔ tɩ d na tɩsa beene na n wilgame tɩ yaa de zaam n daara a sɩd pa yɩ nana beene neb na maan pisi la wɛ n maan sã n yaa ne Ramadana fɛta beene zaamẽ tɩ wẽnda wa pa segde yɩ sabab tɩ ne pisi la wɛ wotone me b tõog wa yõgbame wilgame tɩ nin-bõmba yaa nin-bãmba me ad yaa neba b zĩnda sã ne Kouroumalé sẽn yaa préfecture n be Sigiri wã yaa bãmba n wa n tõog woto ne yõgb n wilgba tɩ zaam n daara a rapa Ramadana raare dɩl bala Guinée Conakry rãmba b maana Ramadana dimaasa sẽn loog wã da tɩ tɩ adda daare dɩl sor pa kõ tɩ nin-bãmba welg toore n wa yãk b menga n soog b menga na n pʋʋs sã n yaa ne zaamẽ tẽne wã ye dɩl yaa woto ne yɩ koees n zẽgs beene zaamẽ tɩ rigũndugo tɩ b yõg nin-bãmba tɩ la rɩkd n taasde. Saban TV yɛd bar pus la bar kuso kiba koesa sẽn da be nugu zab kãngã la woto tɩ tõnd dɩk n taas sẽmba n na n kõ yã zabre kiba bɛda.